nang ho di perjalanan sai romaho nang sonang rohami Yesus menjoho bege mai unang betoga olo jojo nai unang betoga olo jojo nai adik liluhu di dalam perjalanan rusur patmi di balan ditnai torop dona marsakap amonangan alaida saut diban garis nai Yesus menjoho bege mai unang betoga oloy jojo nai unang betoga oloy jojo nai marsaktamu malungun rohamuna malung doi diban holong nai manat behan jorbut pedo samuna las muse dibain mudar nai Yesus menjoho bege mai unang betoga oloy jojo nai unang betoga oloy jojo nai Tuhan Yesus berengau di Roma Aumar son batu jolo masai lelengau manjua dan tarbahe nomor tua di
dapotan di Tuhan di sondoa. Sai dosaku dibantu Hakim, monangau di banmu darnai, gogodo di lehong Tuhaki Magoau di ban portibi, daging ton di dohot rohat, holan Yesus paluahon, saluhut natina luho, doa nuang di Tuhaki, sirang ngau sian dosaki, lam jonok tuho ale Tuhan saiti dia. Sai dosaku dibantu Hakim, monangau di banmu darnai, gogodo di lehong Tuhaki dia. Sai ema rohaku memuji debatamu, nasan marah sirohan dina sama sia. Ai di namo doman, ai di jaga doa, au tunangi nang mago doa di bang pangabo, didok hoon Tuhaku, pos marohan anakku, sai sonang mahomodom laudomusen naholong. Narap mamuji gowarni,
di bain basa nagodangi marhite Jesusi di bain basa nagodangi marhite Jesusi di bahen hodo pardenggana pasai hondo sai sude ido makor hon haluao di hamina tarjei ipe mau lihat tema aon dihon ode bata ipe mau lihat tema aon dihon ode bata nang rodoton di parbadia kurian sinurumi menunggu rohana porsea dinasana pinilitmi mamuji hodo alani